Góðan daginn, ég heiti Sæmundur Valdimarsson og ég forstöðumaður lausnasölu hjá Origo. Ég vil byrja á að biðja ykkur kærlega velkomin á þetta vefvarp þar sem ég ætla að fá að ræða við ykkur sjálfsafgreiðslu og aðrar snertilausar lausnir. Nú þrátt fyrir að ég sjái ykkur ekki, þykir mér mjög gaman að fá að vera hérna með ykkur. Því að ég, eins og líklega einhver ykkar, hefur verið að vinna heiman undanfarnar 3 vikur og því kærkomið að fá að fara örlítið út. Nú sóttkví og samgöngubann augljóslega að hafa áhrif á okkur öll, hvort sem að að ræða fyrirtæki eða einstaklinga, starfsmenn eða neytendur og öll erum við að aðlaga okkur að breyttum tímum. Og þetta vefvarp einmitt dæmi hvernig Origo að nýta sér tæknina og beita nýrri nálgun til að vera í viðskiptavinni og áhugasama. Ég ætla að bjóða ykkur upp á að senda inn fyrirspurnir í tjattinu í útsendingunni og ég ætla að gera mitt besta til að svara þeim hér í lokin. Það ansi áhugavert að velta fyrir sér hvaðan drifkraftur nýsköpunar og breytinga kemur. Ég rakst á þetta tíst á Twitter í síðustu viku og þrátt fyrir að þetta sé eflaust sett fram sem einhver brandari, þá ótrúlega mikill sannleikur í þessu. Undir venjulegum kringumstæðum þá nýsköpun í skipulögðu ferli og aðkomu að nýsköpuninni eiga viðeigandi stjórnendur. Í dag staðan hins vegar engan veginn eðlileg eða venjuleg og því það ytri kraftar og ytri aðstæður sem að neyða fyrirtækin í breytingar. Rétt til upprifjunar þá nokkrar fyrirsagnir sem að ég greip af fjölmiðlum síðustu daga. Ástandið náttúrulega að hafa mismikil áhrif á okkur, hvort sem að við erum einstaklingar eða fyrirtæki eða vinnum hjá stofnunum, en þessar breytingar setja sérstaklega miklar kröfur á fyrirtæki sem að þurfa að veita þjónustu og leysa viðfangsefnin á snjallari hátt en áður. En við Íslendingar erum sem betur fer ansi úrræða góð þjóð og oft hefur okkur tekist að breyta áskorunum í tækifæri. Og það von mín hér í dag með þessu erindi að þið sjáið eina eða fleiri lausnir sem að þið gætu talið að ættu erindi inn í ykkar starfsemi. Nú á tímum sóttkvía og samgöngubanns þá augljóst að neytendahegðun hefur umtalsvert breytt, en á hvaða hátt þá helst. Við vitum að stór hluti Íslendinga að vinna heiman, fólk mun varkárara en áður, það forðast snertingu, það vill versla að heiman og fá vörurnar annarkvort sendar heim eða afhendar í snjallbox og að lokum þá ríkir mikil óvissa og ótti og eins og ég nefndi áðan þá ég búinn að vera að vinna heiman á undanförnu og svona einu helstu skiptin sem ég fer út til að viðra hundinn eða kaupa í matinn. Í síðustu viku þá þurfti ég hins vegar að útrétta örlítið og upplifði þá 2 óþægilegar tilfinningar. Annars vegar að ég væri í einhvers konar líkamlegri hættu og hins vegar að ég væri að brjóta af mér. Ég væri ekki fara að leiðbeiningum almannavarna. Og hvað þýðir það þá fyrir fyrirtæki? Hvernig þurfa fyrirtæki að aðlaga sig? Fyrir ekki löngu síðan, örfáum vikum, þá gengu viðskipti bara almennt nokkuð vel og flest fyrirtæki voru á beinubrautinni. En þegar neytendahegðun gjörbreytist á örstuttum tíma, hvaða áhrif hefur það þá á rekstur fyrirtækjanna? Hvernig breytist þeirra starfsemi? Fyrstu viðbrögð fjölda fyrirtækja, meðal annars Origo, voru að tryggja ákveðna grunnrekstrarhæfni sem fólst meðal annars í því að tryggja að fólk gæti unnið að heiman, að vera að setja upp VPN-tengingar, skilgreina vaktaskipti, útfæra fjarfundar fyrirkomulag og svo framvegis. Einhvern tíma tók ég skyndihjálpar námskeið, eða fór ég á skyndihjálpar námskeið og þá minnum að þetta hafi heitað einhverju nafni eins og að koma í veg fyrir frekara slys. Næstu viðbrögð fyrirtækja voru þá að staldra aðeins við, horfa fram á veginn og meta hvort og þá hvernig hægt að halda rekstrinum áfram við mjög svo óvenjulegar aðstæður. Hvernig hægt að nýta heimavinnandi starfsfólk sem best, hvernig ætlum að mæta breyttum kröfum neytenda. Og þau fyrirtæki sem munu aðlaga sig hraðast eiga möguleika á að ná ákveðnu samkeppnisforskoti. Og þau fyrirtæki sem höfðu þá þegar fjárfest í nýsköpun, þau eru mögulega betur í stakk búin til að taka höggið sem hefur skollið á okkur. Á síðasta ári framkvæmdi Forrester Research, greiningafyrirtæki í Bandaríkjunum, könnun meðal retail fyrirtækja, smásölu fyrirtækja í Bandaríkjunum og var þar skoðað hvaða fjárfestingar í upplýsingatækni væru líklegar hjá þessum fyrirtækjum.
hverjar væru á radarnum og hverjar væru hálfgert hæp. Ég held að þau fyrirtæki sem eru nú þegar búin að innleiða einhverja þessara verkefna eða viðfangsefna hjá sér, sérstaklega þessi feitletriðu, þau eru líklegri til að vera lifa af eða vegna betur eftir áfall eins og COVID-19. En það eru tveir óvissuþættir í mínum huga sem verður fróðlegt að fylgjast með. Í fyrsta lagi þá er óljóst hversu lengi þetta ástand mun vara og hvenær þá efnahagslífið mun jafna sig á fullu. Í öðru lagi þá er óljóst hversu mikið af breytingum eru komnar til að vera. En því skiptir máli að leysa viðfangsefnin núna í þessu ástandi með tilliti til óþekktrar framtíðar. Og þegar kemur á ákvörðun fjárfestingu þá eru það nokkur lykilþættir sem þarf að hafa í huga. Hjá flestum fyrirtækjum þá er það náttúrulega viðskiptavinurinn sem skiptir mestu máli og augnablik, fyrirgefiði mér. Prompterinn örlítið að trufla mig hérna. Já, viðskiptavinurinn náttúrulega í fyrsta sæti og þær þurfa nýjungar að taka mið af upplifun hans. Þættir sem að skipta neytendur máli eru meðal annars verð og gæði, það er þægindi, það er ákveðin sveigjanleiki í þjónustu og öryggi. Dæmi lausnir sem ég ætla að ræða hér í dag sem taka á þessum þætti eru netverslanir og snjallbox. Áhrif á afkomu fyrirtækja skiptir náttúrulega gríðarlegu máli og hvort sem það er þá í formi sparnaðar eða aukinna tekna, þarf þá að horfa til lausna sem að auka afköst starfsmanna, stytta þjálfunartíma eða bjóða upp á einhvers konar sveigjanleika í mönnun í rekstri fyrirtækisins. Ég mun nefna raktstýrða vörutínslu og rafræna hillumiða í þessu samhengi. Nú að lokum þá er ný lausn að gera fyrirtæki snarpara og vera svona betur tilbúið að takast á við óvissu framtíðarinnar. Og ef fyrirtæki horfa í öll þessi atriði, þá er ljóst að fjárfesting nú mun ekki eingöngu nýtast í þessu ástandi sem núna heldur einnig til framtíðar. Hérna á eftir ætla ég að fara yfir nokkur atriði sem við teljum hjá Origo að gætu uppfyllt þessi atriði og við ætlum að byrja á því að skoða svokölluð snjallbox en notagildi þeirra er ansi fjölbreytt og er notkun þeirra sífellt að aukast. Algengasta notkun á snjallboxum er fyrir vöruafhendingu en helsti kosturinn við þá lausn er að fólk getur sótt vörurnar þegar því hentar, í sumum tilvikum þar sem því hentar og það þarf því ekki að bíða í röð. Viðskiptavinurinn fær strikamerki eða SMS í síma sinn og getur sótt vöruna þegar honum hentar. Það er smá tilfæringum hérna. Hann mætir svo bara á svæðið þegar honum hentar. Það þarf í rauninni hann þarf ekki að snerta neitt nema vöruna sem er inn í boxinu og notar þess vegna bara olnbogann rétt í lokin til að loka boxinu. Þetta hjálpar starfsmönnum heilmikið vegna þess að þeir geta hlaðið í boxinn á morgnana, nýtt á tíma sem er verðmætari tíma þegar viðskiptavinurinn er inn í verslun að leita sér að vöru og vera þá í ráðgjöf á þeim tíma og nýta dauðatímann til að opna boxið. Boxinn er auðvitað hægt að merkja í samkvæmt branding viðkomandi fyrirtækis og þau eru veðurþolin, þau þola vel íslenskt veðurfar og höfum við séð þá í Origo að það gengur bara fínt upp. Nú með notkun snjallboxa þá er auðvelt að uppfylla kröfur 2 metra fjarlægðarviðmið og notkun viðskiptavina Origo á snjallboxunum hefur aukist gríðarlega undanfarið og erum við að horfa á að afhenda einhverja 150 til 200 vörur á viku í gegnum þau. Nú, önnur algeng not fyrir snjallbox er afhending á matvöru og í þessi box er hægt að hlaða í þau hvort sem er að framan eða aftan eftir því sem að hendar betur og svo er hægt að velja bæði heit og köld box. Á leikvöngum erlendis eru snjallbox töluvert notuð til að afhenda skyndibita. Án
án þessara boxa væri erfitt að anna eftirspurn því að það þurfa náttúrulega allir þjónustu á sama tíma sem í leikhlíðunum. Augljósasta notkun kjaldra boxa á Íslandi hins vegar er afhending á matvöru þar sem að neytendur geta pantað í matinn, rúlla við í boxið á leiðinni heim og spara sér umtalsverðan tíma. Fá að kíkja hérna á örstutt myndband sem Origo tók saman snjallboxin. Það ár síðan við byrjum að nota snjallboxin og þau hafa gefið frábæra raun. Þegar við fórum yfir ferðalag viðskiptavinarins og skoðum hvernig við getum gert það stafrænna, þá sáum við strax tækifæri í snjallboxi. Með snjallboxinu þá getur viðskiptavinurinn mætt hvenær sem hann vill og þarf ekki að bíða í biðröð. Viðskiptavinurinn fær skilaboð þegar varan sett í boxið og hann getur samstundis farið og sótt vöruna. Svo einfalt er það. En það má ekki gleyma því að þetta líka mikill ávinningur fyrir okkar starfsfólk. Því með þessu móti geta einbeitt sér enn frekar af þeim viðskiptavinum sem mættir í verslun okkar og vilja fá ráðgjöf eða jafnvel festa kaupa vöru. Já, þannig að það óvænt að segja að snjallboxin hafi vakið mikla lukku bæði meðal okkar starfsfólks og viðskiptavina. Snjallbox má einnig nota til að halda utan verðmætan og halda utan annars vegar og hlaða verðmætan tækjabúnað. Slík box hentar sérstaklega vel í vöruhús og flutningsfyrirtæki og þar sem mikið dýran rafbúnað. Hægt að stýra aðgengi að vörunum í gegnum starfsmannakort, rekja notkun og láta vita af biluðum tækjum. Með rekjanleikanum svo hægt að fylgjast með hvort að einhver ákveðin tæki þarfnist óeðlilega mikils viðhalds. Einnig er hægt að fylgjast með því hvort að ákveðnir starfsmenn fari verr með tæki en aðrir. Í slíkum tilvikum þá mögulega bara nægilegt að útvega viðkomandi starfsmönnum aukna þjálfun. Með notkun snjallboxa í eignaumsýslu þá hvati til að fara vel með tækin og líkur á því að þau týnist minnka umtalsvert. Þá geta tækjaleigur klárlega nýtt sér þessar lausn til að leigja út búnað og geta þar með nýtt tíma eigin starfsmanna betur. Og síðast en ekki síst, þá má nota boxin til að halda uppi vinnustaðamóral. Starfsmannafélag og Origo afhenti sem dæmi öllum starfsmönnum bingospjöld og páskaeggi gegnum boxið, svo hægt væri að halda hið árlega páskabingo. En á tímum þegar allir forðast snertingu, hvaða lausnir eru þó í boði inn í verslunum sjálfum sem að styðja við snertilaus viðskipti? Nokkur fyrirtæki á Íslandi hafa nú þegar innleitt sjálfsafgreiðslulausnir og voru þau mögulega einhver leyti betur í stakk búin til að takast á við krefjandi aðstæður. Upprunalegu rökin fyrir innleiðingu sjálfsafgreiðslulausna voru styttri raðir og lægri kostnaður, rekstrakostnaður, þó líklega svona helst í formi sveigjanlegrar mönnunar. Þessi rök eiga náttúrulega áfram við í dag en að auki bætast við kröfur almannavarna fjarlægða viðmið og sem bara náttúrulega eðlilega mjög jákvætt. En framtíðaráhrif þessa ástands, það eru ekki ljós og verða ekki ljós alveg á næstunni en ég held að það sé líklegt að einhverjum muni áfram óttast nálægð við ókunnugt fólk og kjósa að nýta sér sjálfsafgreiðslu. En ekki allar lausnir þurfa að vera súper hátæknilegar og oft einfaldleikinn bestur. Hér svokallað social distancing þil sem að setja má upp milli starfsmanns og viðskiptavinnar. Einföld lausn, ódýr og þægileg uppsetningu og ekkert síst hugsuð til þess að vernda starfsfólki því að auðvitað mega verslanir illa við því að missa það í sóttkví. En fyrir ákveðna tegundir verslana þá eru mikil tækifæri í svokallum RFID-lausnum. Og RFID stendur fyrir Radio Frequency Identification og er að ræða lítil strikamerki með litlum merkjum sem að senda frá sér útvarpsbylgjur. Bylgjurnar gera það að verkum að skanni þarf ekki að sjá merkið til að skanna það. Skanni þarf eingöngu bara að vera nógu nálægt. Fatageirinn hefur verið í fararbroddi í hagnýtingu þessara tækni en aðra tegundir verslana eru að svo sem má segja að taka við sér. Tæknin var það dýr áður að hún hentaði fyrst og fremst í háframleiðar vöru en kostnaðurinn hefur lækkað umtalsvert undanfarið. RFID-lausnir, það flýta umtalsvert fyrir vörutalningu. Það styðja vel við sjálfsafgreiðslu og auðvelda starfsfólki að finna réttu vöruna. Í fataverslunum þá þarf til dæmis að vera hægt að finna einu vöruna sem að birgðakerfið segir að sé til
eftir í búðinni af ákveðinni tegund, til dæmis skyrtu, rauða skyrtu í stærðinni medium. Kerfið segir að hún sé til, því þarf að vera hægt að finna hana og þá getur starfsmaður með auðvöldum hætti röltum búðina með RFID-skannanum og svona trakka sig niður á hvar varan staðsett. Svo hægt að nýta ákveðna aukna greiningar möguleika sem bjóða upp á að finna gallaðar vörur. Hægt er að mónitora það ef að sama varan, sami einstaklingurinn af vöru að fara oft inn í mátunarklefa án þess að vera keypt á meðan að aðrar vörur, nákvæmlega sömu tegundar, til dæmis þessi rauða skyrta í stærðinni medium, ef að einni slíkri skyrtu alltaf skilað á rána aftur en aðrar eru keyptar, þá mögulegt að það sé varalitur í kraganum eða saumspretta eða eitthvað annað sem að gera það verkum að fólk kann mögulega vel við vöruna en kýs að grípa ykkur aðra í staðinn fyrir að taka þá sem það mátaði. Nú að lokum þá leiðir notkun RFID til mun réttari birgðastöðu en slíkt skiptir höfuðmáli í rekstri netverslana og ég ætla að fá að koma örlítið betur inn á það hér og eftir. Almannavarnir hafa sent tilmæli til verslana og stofnana að hvetja viðskiptavini til að nota snertilausa greiðslur því seðlar og mynt augljóslega smitleið fyrir sýkla og veirur. Og sem betur fyrir þá Ísland nú þegar orðið einhverju leyti seðlalaust samfélag og greiðum við helst með kortum, símum og í gegnum upp. Og slíkar greiðslur eru bæði öruggar og öruggar. Þær eru öruggar í skilningnum secure, þar sem að mun erfiðara að brjótast inn í síma sem læstur með fingrafari eða lykilorði heldur en að stela PIN-númeri greiðslukorts. En þær eru einnig öruggar í skilningnum safe, þar sem ekki þarf að snerta takkaborð með fingrum. Walmart setti nýlega fullt kapp á að innleiða fullkomlega snertilausan greiðslumáta. Viðskiptavinir Walmart nota bara Walmart appið til að skanna QR-kóða sem birtist á posanum og svo greiðir viðskiptavinur bara beint í gegnum appið. Það ákveðin tækifæri í þessu með því að fá fólk til að hala niður appi viðkomandi fyrirtækis, þá opnast ýmsir möguleikar eins og aðgengi að vildarklúbbum, sérsniðnir afslættir og beittari markaðsaðgerðir. Nýstárlegasta lausnin sem ég ætla að tala hér í dag væntanlega þessi sem eru mannlausar verslanir. Það bara tímaspursmál þangað til að fyrsta fullkomlega mannlausa verslunin verður opnað á Íslandi. Kostur við slíkar verslanir að þær þarfnast ekki starfsfólks, þær eru opnar allan sólarhringinn og það fer mjög lítið fyrir þeim og því hægt að koma þeim fyrir mjög víða. Að ofan sjáum við mynd af lokaðri verslun. Þetta í rauninni hálfgerður gámur, þar sem að vörur eru pantaðar í gegnum valmynd eða í gegnum síma og þær eru svo afhentar í gegnum lúgu af róbot, þjarka eins og maður segir á íslensku. Sú neðri opin viðskiptavinum og þeir geta farið inn og fer aðgangsstýring og greiðsla þá fram í gegnum app, ekki ósvipað því sem ég nefndi hérna í tengslum við Walmart áðan. En það óljóst hvernig ástandi verður eftir COVID-19 og hvort að viðhorf okkar til annarra viðfangsefna eins og sem dæmi hnattrænnar hlýnunar mun eitthvað breytast. Mögulega mun fólk kjósa vistvænni samgöngur og velja að kaupa sér matvörur úr matvælagámnum við stoppustöðina. En við erum vön því að hafa val fulla þjónustu eða að afgreiða okkur sjálf á ákveðnum stöðum, svo sem á bensínstöðum og í matvöruverslunum. En það heilmikið tækifæri fyrir slíkar lausnir á fleiri stöðum. Ein tegund sjálfsafgreiðslu sem tiltölulega einföld í útfærslu kallast erlendis linebusting. Ég hef kosið að kalla þetta biðraðabana. Í mörgum tilvikum að ræða snertiskjá með hugbúnaði sem hjálpar viðskiptavininum eða skjólstæðingi að flýta fyrir eigin þjónustu. Hérna til hliðar þá sjáum við skjólstæðing mæta upp á heilsugæslu, hann staðfestir mætingu og greiðir komugjaldi. Viðskiptavinurinn hefur val, hann getur valið þjónustu, hann getur valið að afgreiða sig sjálfur, hann þarf ekki að bíða í biðröð og þeim fleiri sem að nýta sér þetta, þeim betur hægt að nýta starfsfólki í önnur og verðmætari störf. Nú, þessi lausn á sérstaklega vel við á tímum COVID-19 til að viðhalda 2 metra fjarlægðarviðmiði og lágmarka þá líkur á að móttökustarfsfólk smitist.
Þessi tegund sjálfsafgreiðslu hentar einnig mjög vel fyrir kvikmyndahús og veitingastaði. Viðskiptavinurinn aftur hefur val, hann getur mætt á kíóskinn, hann getur pantað og greitt sjálfur og það sem skiptir miklu máli að hann getur gert þetta á hvaða tungumáli sem á honum hentar. Þar sem að viðskiptavinurinn ekki undir pressu að flýta sér, þá eru auknar líkur á að hann setji fleiri hluti í körfuna, sérstaklega þegar það kemur á matvöru. McDonald's innleiddi svona sjálfsafgreiðslu og greindi frá því að meðalpöntun stækkaði það bil 30% eftir að fyrirtæki tók sjálfsafgreiðslulausnina í notkun. Það verður vonandi ekki langt að bíða þangað til að ferðamenn fara aftur að streyma til landsins og þegar að það gerist, þá skiptir máli fyrir fyrirtæki sem þurfa að taka við eða afhenda viðskiptavinum lykla að geta nýtt sér tæknina til að tryggja sér ákveðinn sveigjanleika. Með því að nýta ákveðna tegund af snjallboxum geta slík fyrirtæki sjálfvirknivætt ákveðinn hluta starfseminnar. Þar með hægt að bjóða upp á mun sveigjanlegri afgreiðslutíma án tilheyrandi kostnaðar við mönnun vakta. Viðskiptavinir einfaldlega sækja og skila lyklum í boxin með því að skanna kóða úr síma og það náttúrulega hvenær sem sólarhrings. Með því að nýta app hægt að framkvæma auðkenningu. Áður en að viðskiptavinur mætir á svæði hægt að fara fram og fá afrit af skilríkjum í gegnum síman og svo þegar viðskiptavinur mætir á svæði þá tekur hann sjálfu eða selfie sem svo borin saman við skilríkin áður en að lyklarnir eru afhentir. Hægt að tengja þessa lausn við helstu sölukerfi og bókunarkerfi og sem dæmi þá má nefna það að Cover, hótelbókunarkerfið og Karen bílaleigukerfið sem bæði eru frá Origo, þau styðja þessa lausn. Ég er búinn að nefna nokkrar tegundir mismunandi sjálfsafgreiðslulausna og að einhverju leyti eru þær lausnir sambærilegar við biðraðarlausnir, þó ákveðinn grundvallarmunur þar á. Í sjálfsafgreiðslulausnum þá áherslan á að viðskiptavinur annist hluta vinnunnar sjálfur og það leiðir til styttri biðraða og vonandi kostnaðarlækkunar fyrir báða aðila. Í biðraðarlausn hins vegar áherslan á að fólk fái afgreiðslu í samræmi við komu þess inn í biðröðina. Við fyrstu sýn gæti fólk haldið að þar sem nú ríkir samkomubann þá sé óþarfi fyrir biðraðarlausnir enda má fólk ekki safnast saman en það hins vegar þannig að við viljum þjónusta viðskiptavina á þess að þeir hafi áhyggjur af því hvenær komi að þeim og við viljum helst ekki að þeir standi upp á endan í röð hver og öðrum. Auk þess að geta fengið útprentaðan miða með númeri sem svona þetta hefðbundna þá geta gestir mælt sér mót við tiltekinn starfsmann sem fær hjá fyrirtæki og hann fær tilkynningu í e-mail eða SMS og getur mætt og náði í gestinn. Að lokum þá geta bæði viðskiptavinir verslana og þeir sem eru að koma í heimsókn gefið upplifun sinni einkunn og fyrirtæki þá geta greint þær upplýsingar og brugðist við ef það þarf á. Miðakerfi oft heppilegt en ennþá heppilegra hins vegar að nýta tæknina og leyfa fólki að skrá sig úr biðröð, skrá sig í biðröð úr eigin síma. Hér sjáum við hérna hefðbundnu leið sem að mæta á staðinn, ýta og taka, fá miða með númeri. Heppilegri leið að skrá sig í biðröðina rafrænt. Bíða svo út í bíl eða í verslun við hliðina eða þar sem að fólki hentar, mæta svo á svæði þegar röðin komin að manni. Í staðinn fyrir að bíða í einfaldri, langri, kaldri COVID-19 biðröð fyrir utan matvöruverslun eins og núna mögulega fyrir páskana, þá myndi ég sjálfur kjósa að bíða inn í hlýjum bíl og hlusta á tónlist. Netverslun sífellt að aukast og þörf fyrir heimsendingar sömuleiðis. Það má eiginlega segja að netverslun í dag sé ekki eingöngu ágætt viðbót við hefðbundna verslunarstarfsemi heldur bráð nauðsyn. Þessa dagana eru væntanlega einhverjir Íslendingar að taka sín fyrstu skref í verslun á netinu og sérstaklega líklegt að einhverjir sé að kaupa sér matvöru á netinu í fyrsta skipti. Kostir netverslana auðvitað fjölmargir bæði fyrir neytendur en ekki síður fyrir fyrirtæki. Viðskiptavinir, þeir geta framkvæmt verðsamanburð, þeir geta verslað öruggir heima í stofu og fengið vöruna afhenta heim. Á meðan að fyrirtækin þau geta áfram afhent vöruna þrátt fyrir að viðskiptavinir sjálfir, nú eða ekki síður starfsfólki sé fast heima í sóttkví.
Verslun í gegnum netverslun Origo, hún hefur verið að aukast jafnt og þétt undanfarin ár en undan nýliðinn marsmánuður var sá langstærsti frá upphafi. Til að netverslun virki sem best þá skiptir miklu máli að réttleiki byrðas í hár, helst ekki undir 90%. Einn viðskiptavina sem Origo hefur unnið fyrir innleiddi nýlega RFID-lausn til að styðja við netverslun þess fyrirtækis. Því of algengt var að vörur sem að viðskiptavinir höfðu keypt voru ekki til þegar á hólmið var komið. Kostnaðurinn við að leiðrétta var hár og þetta olli mikill óánægju hjá viðskiptavinum. En svo kannski að nefna að stór hluti þeirra aðila sem að versla á netinu og sækja svo vörurnar í verslanirnar að þeir enda á að kaupa sér meira. Þegar kemur að vali á netverslunarkerfi þá eru ótal mismunandi möguleikar í boði en líklega eru Shopify og WooCommerce kerfi sem eru þekktust sérstaklega fyrir minni verslanir. Origo hefur notað Kónakart með mjög góðum árangri, bæði fyrir okkar eigin netverslun en einnig höfum við sett þetta upp fyrir viðskiptavini fyrirtækisins. Við val á kerfi þarf að huga að ýmsum þáttum og mismunandi virkniþættir skipta mismunandi fyrirtæki mismiklu máli. Grunnupplýsingar sem þurfa náttúrulega að koma fram eru upplýsingar vöruna, það þurfa að vera myndir með vörunni og svo mjög æskilegt að tengja saman mismunandi vörur og það gerir fyrirtækjum kleift að auðvelda svokallaðar cross-sölur. Sem dæmi má nefna ef að viðskiptavinur að fara að kaupa sér myndavél þá mjög æskilegt að geta boðið honum upp á minniskort með. Rafrænar vörur sem dæmi rafrænar vörur hugbúnaður sem að þarf að hala niður eða ljósmyndir sem við komum til að kaupa sér aðgang að eða aðgangur að viðburðum. Einn vanmetnasti þáttur netverslana leit því notendur hafa afar stutta athyglisspönn og ef þeir finna ekki það sem þeir eru að leita fljótt þá eru fljótir að leita annað, hverfa á braut. Og svo æskilegt að samþætta kerfi við birgðakerfi fyrirtækisins en væntanlega í einhverjum tilvikum fyrir minni verslanir sjálfsagt hægt að halda utan vörur, verð og birgðir á tveimur stöðum. Origo hefur nú þegar aðstofað sína viðskiptavini við samþættingu fjölda kerfa svo sem DK, NAV, AX og SAP. Og svo að lokum þá þarf að huga að því að auðvitað sé að framkvæma greiðsluna og þar eru ýmsir möguleikar, Valitor, Borgun, Korta og Pay sem dæmi. Síðast en ekki síst, þá þarf að huga því hvernig, eftir að viðskiptavinur hefur verslað vöruna, hvernig ætla fyrirtækið að afhenda honum hana. Tveir valkostir í boði þegar kemur á vöruafhendingu, annars vegar click and collect, þar sem að snjallbox sem ég búinn að nefna hentar sérstaklega vel, og hins vegar að senda vörurnar heim til viðskiptavinar. Miklu máli skiptir að réttleiki birgða, eins og ég nefndi í netverslun, sé mikill og helst yfir 90% og einnig skiptir miklu máli að tínsluferlið sé skilvirkt. Það sem mjög dýrt að lagfæra rangar afhendingar skiptir máli að hægt sé að afhenda allar umbeðnar vörur en engar óumbeðnar. Origo hefur aðstofað fjölda fyrirtækja við handtöluvæðingu ferla, svo sem tiltekt og afhendingu. Og svo skiptir miklu máli að upplýsa viðskiptavinin stöðu sendingar, þannig að hann geti verið heima á áætluðum afhendingatíma. Þetta ekki bara góð væntingastjórnun, heldur skiptir þetta fyrirtækið mjög miklu máli vegna þess að fjöldi fyrirspurna í síma og tölvupósti tímafrek vinna og bara óþarfi, satt að segja. Varðandi útkeyrsluna þá eru tveir valkostir í boði. Annars vegar þá heimkeyrsla á vegum fyrirtækisins sem felur í sér hærri fastan kostnað í formi bifreiða og launakostnaðar. Og hins vegar má þá kaupa þessa þjónustu af flutningsfyrirtækjum. Fasti kostnaðurinn mun lægri en auðvitað breytilegi kostnaðurinn eitthvað hærri. Fyrir stærri vöruhús með eigin lagarstarfsmenn til flott lausn til að auka afköst. Mér hefur reynst frekar erfitt að útskýra þetta með orðum hvað felst í þessari lausn og því ætla ég að fá að sýna ykkur stutt myndband. Ég ætla að biðja ykkur afsökunar fyrirfram að það pínu, svona má segja skemmtilega amerískt en það útskýrir viðfangsefnið mjög vel. Meet Dave, the director of distribution at TechPro Wholesalers. He's got an important question for his pal Jeff, who also manages a distribution center. I heard you implemented a voice solution from Honeywell. What is that exactly? Would you recommend it for me?
Definitely. After evaluating several options, we ultimately picked Honeywell VoCollect Voice based on quality, performance, choice, and flexibility. We implemented VoCollect Voice about 9 months ago and already got a return on our investment. How about a tour of our warehouse so I can show you firsthand how we do things? Before VoCollect, we were using RF scanners for picking and most other processes in our facility. With scanning only, we never really got the results we were looking for. We got better, but still needed more. Now we have direct-to-consumer orders as well, and see Voice as a chance to really improve. With VoCollect, our pickers can complete their tasks without having to carry or interact with bulky scanning devices. No more pick up, put down, look up, look down, you know what I mean. The VoCollect solution delivers directions directly from our WMS to the picker. But unlike our RF devices where pickers had to read or type on a screen, now they have a dialogue with the WMS via headset. Using words like next, ready, 1, 2, short, and done. Their attention is now focused on the task at hand, not manipulating screens and keys. And once they execute a task, our WMS is updated in real time. It's easier, faster, and more accurate. You bought scanners for accuracy, now you're saying Voice is more accurate? Can you explain? It's simple. VoCollect actually tells the order picker the aisle and slot number. When the order picker approaches the correct slot, there's a validation process with numbers on the item itself. So your focus is never taken away to look at a screen. Much like when an RF device scans a barcode to know the selector is at the correct slot. The picker reads off the check digit on the location for product validation. If he reads the correct information, VoCollect relays the quantity. By using check digits, the order picker's hands and eyes are always free, shaving off valuable seconds on every pick. The order picker's eyes never leave the pick slot once they've confirmed the location. This eliminated up, down, and right, left pick errors and dramatically increased our accuracy. It looks like VoCollect has really helped your e-commerce business, but a lot of work requires the barcode or SKU to be scanned. How does VoCollect handle that? We have SKUs in our DC that require a scan as well. We use a combination of VoCollect Voice and scan in those areas. VoCollect Voice drives them to the location, then they use Voice with check digits to verify they're at the correct location. They then can read off digits on the SKU or scan out the barcode. Wow, it looks like Honeywell has thought of everything. How about giving me your sales guy's phone number? Sure thing. Give them a call and have them tour your facility. It'd work for me. Já, eins og ég segi, þetta skemmtilega amerískt, en vonandi útskýrði þetta viðfangsefni vel. Með raddstýringu þá þetta auka afköst þar sem að báðar hendur starfsmanna eru alltaf tómar en ekki með blað eða handtölvu í hendinni. Mistökum þeim fækkar þar sem að ekki lengur hægt að fara línuvilt og ekki þarf að taka augun af vörunni og því velja óvart ranga vöru. Þjálfunartími styttist umtalsvert, starfsmannavelta hefur reynslan sýnt að lækkar. En eitt lykilatriði sem gott að nefna sem kom ekki fram í myndbandinu að kerfið má þjálfa til að skilja hvaða tungumál sem og því geta starfsmenn tala við kerfið á eigin tungumáli, eða móðumáli réttara sagt. Þessi lausn hentar einnig vel í eftirlitsstörf og þaðan uppruni þessa kerfis og á ensku heitir það Maintenance and Inspection. Nú með aukinni netverslun og heimsendingum þá skiptir máli að hámarka afköst starfsmanna og stytta þjálfunartíma nýrra starfsmanna eins og kostur Svo örlítið til viðbótar, ég búinn að fara núna yfir 8 atriði sem voru auglýst en hér eru örfá atriði viðbót sem gætu vakið áhuga. Ég ætla ekki að fara djúpt í þau, fá að bíða betri tíma, rétt aðeins. Rafræni hillumiðar, þeir gera verslunum kleift að framkvæma miðlægar verðbreytingar, en það getur verið mjög tímafrekt og þar með dýrt að breyta verðmerkingum í stórum verslunum. Til dæmis vegna gengisbreytinga eins og við höfum verið að sjá undanfarið eða út af útsölum. Gestagreining leið til þess að fylgjast með fjölda viðskiptavina, meta hvar í verslunarrýminu fólk ver minnstum og mestum tíma og hægt að nýta þessa tækni í að greina áhrif markaðsaðgerða. Með viðskiptagreind hægt að keyra viðskiptaupplýsingar saman við gervigreind eða machine learning með það markmiðið að straumlínulaga reksturinn
rafrænar undirskriftir, minnka pappírsnotkun og einfalda töluvert umsýslu samninga og að lokum þá klárt að við munum áfram reiða okkur sífellt meira á fjarfundi. Í mínum huga tvennt ljóst. Annars vegar þá ljóst að einhver breytt hegðun neytenda núna komin til að vera í framhaldi af COVID-19. Margir munu vera búin að tileinka sér netverslanir eða netverslun, heimsendingar, click and collect og þess áttar og þessir aðilar munu áfram vilja nýta sér þau þægindi. Aukinn skilningur fyrirtækja á kostum fjarvinnu mun einnig leiða til þess að netverslun og heimsendingar munu aukast. Einhverjir verða áfram varkárir, munu kjósa sjálfsafgreiðslu til að halda fjarlægð og mögulega mun svona gildismat örlítið breytast, við munum kunna enn betur að meta fjölskyldu okkar, frítíma, ferðafrelsi og mögulega kæra okkur þá síður að fara í búðir og standa í biðröðum. Hins vegar, þá ljóst að óvæntar aðstæður munu aftur koma upp. Það bara spurning hverjar þessar óvæntu aðstæður verða og hvenær það munu koma upp. Fyrirtæki sem munu hraðast aðlagast í breyttum aðstæðum eru þau fyrirtæki sem eru líklegust til að vegna vel. Stjórnendur þurfa því að huga að verkefnum og fjárfestingum sem haka í boxin sem við ræddum áðan, sem upplifun viðskiptavinnar, afkoma og snerpa. Slík verkefni þau nýtast ekki eingöngu í dag, heldur til framtíðar. Origo hefur á að skipa sérfræðingum á flestum sviðum upplýsingatækni og ef það eitthvað sem ég hef nefnt hér í dag í þessu erindi, eitthvað sem hefur vakið áhuga hjá okkur, þá hvet ég ykkur til að senda mér tölvupóst. Það væri bara gaman að heyra í ykkur, ræða hver viðfangsefni ykkar eru á næstunni og meta hvort að Origo geti mögulega verið ykkur innan handar.